औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बैठो बच्चों, अस्सलाम वालेकुम। क्लास थर्ड सब्जेक्ट इंग्लिश। मेहंद बच्चे कड़न पन इंग्लिश थवन पानस ब्रखिन। अस ओड लेसन ओत्र पढ़मच इम ब्रोखन पढ़ो अस आज। Camel with disdain, every animal can do that. I alone can run on sand. I can run on sand at 25 kilometers an hour. Lion, wonderingly, how can you do that? Camel, look at my feet. They are thick and padded. The hot sun does not burn them. Lion, my feet are padded too. Thorns do not prick them, and I can run 80 kilometers an hour. Camel, that is true. You can run 80 kilometers an hour in the forest, but can you run even a mile on the hot sand? Lion, maybe not, but Camel, interrupting, and you cannot live without water for a week. Can you? Lion, no, I cannot. I need water every day. But don't tell me you can do without water. Camel, yes, I can. There are no rivers or lakes in the desert, but that does not bother me. I can drink 200 bottles of water at a time. Lion, really? You must have a big stomach. Camel, proudly, yes, I have a big stomach. I can store water for a week. I can store for food for 2 weeks even. Camel with disdain, every animal can do that. I alone can run on sand. I can run on sand at 25 kilometers. अमिस वन सहन कैमेलस वन दपानस क्या हेक जंगल मज पकित। कैमेलन वोनस एवरी एनिमल कैन डू दैट। आई एलोन कैन रन ऑन सैंड। एवरी एनिमल कैन डू दैट, प्रथ कह जानवर हसा हेक पकित। आई एलोन कैन रन ऑन सैंड, बह हसा हेक कुन जोन सेक पेट पकित। आई कैन रन ऑन सैंड एट 25 किलोमीटर्स एन आवर, बह हसा हेक अकिस घंटस मज 50 किलोमीटर पकित। लायन, वंडरिंगली, हाउ कैन यू डू दैट? दोपनस च कित पट हसा पकक। कैमेल, लुक एट माय फीट, they are thick and padded. The hot sun does not burn them. च वुछ सा मेन खोर, मेन खोर हसा छ मुठ। The hot sun does not burn them. येल हसा सेक छ आसान तच, बह हसा हेक इम पेट पकित। मे हसा छ खोर वारिया मुठ। Lion, my feet are padded too. Thorns do not prick them, and I can run 80 kilometers an hour. सहन वनस मीन खोर हसा छ मुठ, मे बत हसा हेक पकित। मे कर न कंड नसा कर न मे खोरन कहीं, बह हसा हेक 60 किलोमीटर अकिस घंटस मज पकित। कैमेल वोथस, that is true. You can run 80 kilometers an hour in the forest, but can you run even a mile on the hot sand? ठीक हसा च पकक जंगल मज टक टक करक, मगर च पक सा हसा छुक 60 किलोमीटर पकान जंगल मज, मगर च हसा गोसुक पकुन इम तत सेक पेट, बह हसा छुस इम तत सेक पेट हेकान पकित। Lion, maybe not, but Camel, interrupting, and you cannot live without water for a week. Can you? दोपनस बह हसा हेक अकिस and you can live without water for a week. ज हेका हफ्तस 3 आब वराय रूजित। Lion, no, I cannot. I need water every day. दोपनस सहन बनसा हेक न रूजित कि मे गस प्रथ दोह आसुन आब। But do not tell me you can do without water. बह हसा छुस आब वराय मे गस सहन वनस मे गस प्रथ दोह आसुन आब।
تہٕ ووتھُس کیمل yes I can there are no rivers or lakes in the desert دوٚپنَس یہِ ڈیزٲٹَس منٛز چھُنہٕ آسان کُنہِ کانٛہہ دٔریاو تہٕ کانٛہہ کۄل تہِ بٹ that does not bother me I can drink 200 bottles of water at a time مےٚ ہسا گژھِ اَکہِ ساتہٕ 200 بوٹل واٹر آسُن lion rarely you must have a big stomach دوٚپنَس سہن ژےٚ ہسا ٲسی تیٚلہِ واریاہ بٔڑ یٔڈ camel proudly yes I have a big stomach فخرٕ سۭتۍ ووٚنُس دوٚپنَس مےٚ ہسا چھِ واریاہ بٔڑ یٔڈ I can store water for a week بہٕ ہسا ہٮ۪کہٕ ہفتس خٲطرٕ تریش چٮ۪تھ I can store food for 2 weeks even بہٕ ہسا ہٮ۪کہٕ 2 ہفتن خٲطرٕ غذا کھٮ۪تھ تھٲیِتھ ییٖژاہ چھِ مےٚ بٔڑ یٔڈ اَتھ چھِ کینٛہہ یِم ڈِفِکَلٹ وٲڈٕس تِم چھِ ڈِسڈین گوٚو نا اہل وَنڈَرِنٛگلی حیرانگی تھِک موٹا اِنٹرَپٹِنٛگ گٔے رُکاوٹ پراوڈلی فخر سٹامک گوٚو پیٹ واٹر پانی بِگ بڑا فُڈ غذا رِور گوٚو دٔریاو باقی وسلام اَمہِ پتھ کُن پرو أسۍ اَتھ چھُ بیٛاکھ پیرا یہِ پرو أسۍ بیٚکہِ دۄہ